Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. 94 милуан сомӕй фылдӕр зиан ӕрхастой Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕн. Цауы фӕдыл 48-аздзыд цӕрӕджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Азымджынӕй кӕнынц цӕстфӕлдахӕн миты тыххӕй, хъусын кӕны нӕ республикӕйы слестгӕнӕн комитеты разамынд. 2014 азы бахатыд Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ, цӕмӕй йын Гастеллойы номыл уынджы цы зӕххы хай ис, уый хаццоны радтой. Стӕй ма дзы цӕмӕй бӕстыхай сараза, уый тыххӕй дӕр курдиат балӕвӕрдта. Скодта бардӕттӕг гӕххӕттытӕ дӕр. Администраци йын бар радта, фӕлӕ уый фӕстӕ нӕлгоймаг бӕстыхай срегистраци кодта ӕмӕ зӕххы хай йӕхи бакодта. Балхӕдта йӕ иу милуан ӕмӕ 580 000 сомӕй. Афтӕмӕй та зӕххы кадастрон аргъ у 96 милуаны ӕмӕ 400 000 сомы. Ныртӕккӕ аразынц слестгӕнӕн ӕмӕ оперативон агурӕн мадзӕлттӕ, цӕмӕй хъуыддаджы ӕууӕлтӕ иууылдӕр бӕрӕггонд ӕрцӕуой. Цыколайы ныртӕккӕ цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, архайынц хъӕуы культурӕйы хӕдзар ӕмӕ стадионы алфӕмблай банывыл кӕныныл. Аразынц дзы ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй адӕм адӕмы бон дзы уа сӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвитынӕн. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц федералон программӕ «Комфортная городская среда»-мӕ гӕсгӕ. Куыд цӕуынц куыстытӕ, уый фенынмӕ Ӕрӕфы районмӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Цыколайы стадионы кӕддӕриддӕр вӕййы бирӕ адӕм. Сӕ рӕстӕг дзы пайдаимӕ ӕрвитынц куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Арӕх дзы аразынц спортивон ерыстӕ, ӕхсӕнадон мадзӕлттӕ. Стадионмӕ хӕрзӕрӕджы базылдысты, фӕлӕ йӕ алфамбылай заууат уавӕры уыд. Фос дзы ӕмбырд кодтой. Ныр бынатыл бӕстонӕй кусынц. Уый хъӕуы цӕрджытӕн тынг ӕхсызгон хъуыддаг у. Мӕнӕ ӕчерӕстӕг гъуддӕгтӕ цӕуй, мӕнӕ ӕчерӕстӕгдзийнадӕ. Адӕмӕн дӕр уолӕфунмӕ хӕрдӕмӕ хъӕбӕр берӕ адӕм цӕуй изӕрӕй. Ка уотетӕ рацӕунмӕ, велосипедтӕбӕл, кӕстӕр фӕсевӕд хӕминцӕ, ӕгас гъӕу дӕр. Рӕбунгъӕутӕй дӕр имӕ цӕунцӕ, уолӕфунцӕ ма хъӕбӕр дессаг хуарз гъуддаг бакодтонцӕ. Стадионы цур ныртӕккӕ фӕзынд аив бынат рӕстӕг арвитынӕн. Сарӕзтой дзы къахвӕндӕгтӕ, сӕвӕрдтой сыл аив плиткӕ къӕйдуртимӕ. Горени был искодтан, цӕмӕй имӕ фонсмӕ балцӕуонцӕ ӕндегӕй си чирӕгътӕ ниссагътан. Мӕнӕ си зӕлдӕ ниййаразиан, мӕнӕ хачи бунӕттӕ ка етӕ кӕрдӕгӕнӕнцӕ. Бӕлӕстӕ си уодзӕнӕй. О, ям фамбулӕ мӕнӕ бӕлӕстӕ арӕзт уодзӕнӕй. Теуӕхӕн куыстытӕ си бакодтан. Къуырийы кӕронмӕ куыстытӕ кӕронмӕ баххӕст кӕндзысты. Ӕдӕппӕтӕй куыстытыл бахардз кодтой 3 милуан ӕмӕ 866 000 сомы. Уымӕй уӕлдай ма цалцӕг кӕнынц хъӕуы культурӕйы хӕдзары алфамблай дӕр. Культурӕйы хӕдзар сарӕзтой 1990 азы. Уӕдӕй абонмӕ йӕ кӕртмӕ бӕстонӕй зылд нӕ уыд. Куст си берӕ гъуддӕгутӕ ӕрцудӕй, кӕд бӕрӕг нӕма нцӕ, уӕддӕр си берӕ гъуддӕгутӕ гонд ӕрцудӕй. Ӕрӕбун хъӕбӕр ӕдзӕллаг адтӕй, берӕ къӕхтитӕ си адтӕй, сикъетимӕ фӕлластан, цӕмӕй ислӕгъз кӕнӕн, кӕрдӕг кӕми уодзӕнӕй, зӕлдӕ кӕми уодзӕнӕй, ечи бунӕттӕ горени бал искодтан, е аллирдӕги мӕнӕ бакӕсӕнӕрдӕги ба уодзӕнӕй агорий хӕццӕ ӕфсӕйнагин элементти хӕццӕ горен. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма дзы сӕвӕрдзысты асфальты уӕлцъар. Фӕзуатӕн йӕ фылдӕр хай уыдзӕн дурӕй арӕзт. Куыстытӕ баххӕст кодтой программӕ «Комфортная городская среда»-йы руаджы. Ами уодзӕнӕй сувӕллӕнттӕ кӕми гъазонцӕ, кӕми инонцӕ кӕрӕдзей, къелатӕ си ивӕрд уодзӕнӕй. Ма хеуой туххӕй рӕсугъд кӕнӕн адӕми туххӕй конд цӕуй хачи гъуддаг, ма архайӕни бал куд дзӕбӕхдӕр рауайа хеуобӕл. Ацы бынатӕн радих кодтой 4 114 000 сомы. Уыимӕ ма культурӕйы хӕдзары кӕрты фӕзындзӕн Хетӕгкаты Къостайы бюст. Районӕн ӕй балӕвар кодта нӕ республикӕйы хицауад. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ та цыбыр рӕстӕгмӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Мадӕлон капиталы ӕрвылмӕйон фиддонтӕ сырӕздзысты ног аз. Фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ исдзысты уыцы бинонтӕ, фӕцӕрыны ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй сӕфтиӕгтӕ дыууӕ хатты фылдӕр кӕмӕн не сты, уыдон. Уыимӕ ма кусынхъом чи у, ахӕмтӕ. Ныртӕккӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ та ӕфтиӕгты бӕрц хъуамӕ иу ӕмӕ ӕрдӕг хатты фылдӕр ма уа. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны пенсион фонд. Йӕ тыхы ма бацӕудзӕн иннӕ ногдзинад дӕр. 2012 азӕй ӕмбӕлгӕ фиддонтӕ бинонтӕн бинонтӕн дӕтдзысты сӕ дыккаг сывӕллоныл ӕртӕ азы цалынмӕ нӕ сӕххӕст уа, уӕдмӕ. Ныртӕккӕ фиддонтӕ фӕвӕййынц фыст сывӕллоныл иу аз ӕмӕ рдӕг куы сӕххӕст уа, уӕд. Мадӕлон капиталы фиддонтӕ Цӕгат Ирыстоны исынц 331 бинонтӕ. Фиддоны бӕрц у 9000 ӕмӕ 530 сомы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ пенсион фонд баххӕст кодта фиддонтӕ 37 милуан сомӕн. Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйӕгтӕ ӕрымысыдысты лейтенант Джыбылаты Зауыры рухс ном. Уый йӕ цард радта адӕмы мӕлӕтӕй бахъахъхъӕнынӕн. Авд азы рацыд, фыдгӕнӕг Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Мӕхъӕлы хсӕн арӕныл срӕмыгъд куы сарӕзта, ууыл. Уӕд дыууын ӕртыккӕгӕм октябры фӕндаггон патрулон службӕйы кусӕг фӕмард Чермены посты машинӕ бӕрӕг кӕнгӕйӕ. Уыди дзы рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕмӕ йӕ барадхъахъхъӕнджытӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фыдгӕнджытӕ хъуамӕ срӕмыгътаиккой Дзӕуджыхъӕуы. Офицер Джыбылаты Зауыр 40 килограмм тротилӕй ифтонг хӕдтулгӕ республикӕйы арӕны сӕрты не рбауагъта. Абон фӕндӕгтыл цӕуыны ӕдасдзинады инспекцийы кусджытӕ Зауыры хӕлӕрттӕ, хиуӕттӕ хъӕбатыры номыл иу минуты ӕдзӕмӕй ӕрлӕууыдысты. Йӕ цыртдзӕвӕныл ын дидинджытӕ сӕвӕрдтой. Уымӕй уӕлдай ма дидинджытӕй саив кодтой мидхъуыддӕгты органты 17 царӕфтыд кусӕджы номыл цы монумент сарӕзтой, уый дӕр. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 75 азы бӕрӕг кӕныны мадзӕлтты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны сараздзысты Намысы мемориал. Хӕсдзӕн хӕсты рӕстӕг не мзӕххонтӕй Сырх Ӕфсады хӕцгӕйӕ, республикӕ немыцаг фашисттӕй уӕгъд кӕнгӕйӕ чи фӕмард, кӕнӕ фесӕфт, уыдоны ном. Цӕгат Ирыстоны ветеранты совет ӕмбырд кӕны информаци, хӕсты чи архайдта, уыдоны тыххӕй. Не мзӕххонтӕй бирӕтӕ Цӕгат Ирыстоны нӕ цардысты, афтӕмӕй сӕ ӕгас Советон Цӕдисӕй хӕстмӕ акодтой. Ӕрвылбон райсомы фараст сахатӕй боны 13 сахатмӕ фадат ис ветеранты советмӕ ӕрбацӕуынӕн Дзӕуджыхъӕуы Максим Горькийы номыл уынджы ӕртындӕсӕм хӕдзармӕ ӕмӕ базонын, чи ис мемориалон номхыгъды. Кӕд дзы уӕ хӕстӕджытӕй искӕй ном фыст не рцыд, уӕд ын ӕй бафтаудзысты архивты ӕмбӕлгӕ информаци ссаргӕйӕ. Ветеранты советы уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм ныридӕгӕн ӕрбахастой 100 курдиатӕй фылдӕр. Фаг вӕййы салдаты ном, кӕд райгуырд уый, стӕй исты фыстӕг хӕсты рӕстӕг кӕй ӕрвыста, уыдонӕй. Ацы куыст ветеранты советы уӕнгтӕ кӕнынц 18 азӕй фылдӕр, вӕййынц районты дӕр. Фӕлӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, рохуаты чи аззад, уыдоны нымӕц уӕддӕр нырма бирӕ у. Мемориал саразынӕй уӕлдай ма пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ рацаразой Гӕздӕнты фсымӕрты цыртдзӕвӕн Барбашовы номыл мемориалон комплексы та равдыст Битва за Кавказ, стӕй ма фӕнд кӕнынц байгом кӕнын Советон Цӕдисы хъӕбатырты бюсттӕ. Ныр та уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Брытъиаты Феликсӕн ныхасы бар. Нордосты фыдбылызы бонӕй рацыд 17 азы. 17 азы размӕ Дубровкӕйы ӕрцыд теракт. Дыууын ӕртыккӕгӕм октябры 2002 азы мюзикл Нордосты рӕстӕг театралон центр Дубровкӕмӕ боевиктӕ бабырстой къордӕй. Дыууӕ суткӕйы дӕргъы бӕстыхайы урӕдтой 916 адӕймаджы. Уӕгъдгӕнӕн операцийы рӕстӕг сӕрмагонд службӕтӕ суӕгъд кодтой адӕмы. Террористты аиварс кодтой. Фыдбылызы аххосӕй фӕмард 130 адӕймаджы. Авдсӕдӕйы баййӕфтой хъыгдӕрд. Дзӕуджыхъӕуы полицӕйы кусджытӕ ӕрцахстой фыдгӕнӕджы. Бынӕттон цӕрӕг сылгоймаджы азымджын кӕнынц, чырӕ телефон кӕй адавта, уый тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы полицӕйӕгтӕм ӕххуысагур фӕсидт бынӕттон цӕрӕг. Куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ йӕ сывӕллон йӕ телефон ӕнӕрхъуыдыйӕ ныууагъта дуканийы. Сӕфты тыххӕй куы базыдтой, уӕд ӕрбаздӕхтысты дуканимӕ, фӕлӕ телефон уым нал уыд. Афтӕмӕй ӕрыгон сылгоймагӕн зиан ӕрхастой 11 мин сомы бӕрц. Бынатмӕ уайтагъд ӕрбалӕуд слестгӕнӕн оперативон къорд. Барадхъахъхъӕнджытӕ ӕрныхас кодтой ӕвдисӕнтимӕ, ӕркастысты видеоцӕстдарды камерӕтӕм. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй телефон адавта Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг ӕртыназдзыд сылгоймаг. Телефон тагъд рӕстӕг фӕхӕццӕ кӕндзысты йӕ хицаумӕ. Слестгӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Уӕрӕсейы гвардийы сӕрмагонд хайӕдты уӕнгтӕ ӕнӕпарашютон ныббырстмӕ цӕттӕдзинадӕй Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой ахуыртӕ. Джызӕлы аэродромы сӕрмагонд службӕты офицертӕ бакуыстой десантон ныббырстон элементтыл. Ахуыртӕ ацыдысты дыууын ӕмӕ 30 метры бӕрзӕндыл, уыдысты сӕрмагонд дзаумӕтты фӕлыст ӕмӕ хӕцӕнгӕрзтимӕ. Ахӕм ахуыртӕ ӕфсӕддонтӕ аразынц ӕппынӕдзух. Сты сын пайда сӕ цӕттӕдзинад бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл дарынӕн. Мадзалы размӕ ахуырты разамонӕг офицертӕн сарӕзта инструктаж. Уыимӕ ма сын сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта ӕдасдзинады домӕнтӕ. Ӕфсӕддонтӕ баххӕст кодтой сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ. Ирон ӕвзагыл цы ног мультфильм рацӕудзӕн, уый сабиты ахуыр кӕндзӕн нымайын. Уый тыххӕй хъусын кӕны проекты автор Сӕлбиты Алан. Чынды бирӕгъ афтӕ хуындзӕн ног сери. Уый руаджы сабитӕ базондзысты нымайын иуӕй дӕсы онг. Уыимӕ ма хынцынмӕ дӕр, ома ӕфтауын, ӕппарын, дих кӕнын. Раздӕры сери «Зондджын уыг» снысан кодтой ирон алфавитӕн. Сӕлбиты Алан ныхӕстӕм гӕсгӕ, рауагъд скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ӕнтыстджынӕй апарахат ис. Уый та ууыл дзурӕг у ӕмӕ сабитӕ фылдӕр ирон ӕвзагыл дзурын кӕй райдыдтой. Дарддӕр дӕр хъазты хуызы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕндзысты алфавит ӕмӕ нымайыныл. Акцийы стыр этнографион диктант фыццӕгӕм ноябры ацӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Диктант снысан кӕндзысты адӕмы иудзинады бонмӕ. Мадзалы руаджы фадат уыдзӕн адӕмы этнографион растфыссынады ӕмвӕзад базонын. Уыимӕ ма Уӕрӕсейы цы адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдоны тыххӕй дӕр. Этнографион диктант ныффыссыны бар уыдзӕн, кӕй бафӕнда, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Уыимӕ ма лӕвар. Мадзал уыцы иу рӕстӕг ацӕудзӕн нӕ бӕстӕйы цалдӕр регионы. Диктанты архайджыты хӕслӕвӕрдтӕ уыдзысты иухуызон. Бахынцын сӕ хъӕудзӕн бӕрӕггонд рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ. Будущее за дружбой народов зӕгъгӕ форумы уӕлахиздзаутӕ систы хӕххон металлургон техникумы студенттӕ. Ӕппӕтадӕмон студентон форумы равзӕрстой ӕхсӕз хӕрзиуӕджы. Мадзал цыд ӕхсӕрдӕсӕм ӕмӕ ӕвддӕсӕм октябры Дагестаны. Форуммӕ студенттӕ саккаг кодтой Уӕрӕсе, Белорусси ӕмӕ Азербайджанӕй. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ архайдтой ӕртӕ дискуссион фӕзы. Сӕ сӕйраг нысан – культурон ӕмӕ моралон хӕзнатӕ студентты хсӕн апарахат кӕнын, уыимӕ ма дунейы ӕмӕ нӕ бӕстӕйы экологон уавӕрыл ӕрдзурын. Форумы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг къӕпхӕны дипломтӕй схорзӕхджын кодтой Хъамболты Игорь, Къуымӕлӕгкаты Сӕрмӕты ӕмӕ ӕндӕрты. Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕ архайдтой ахуырады хӕрзхъӕддзинады национ иртӕстыты технологийӕ. Иртӕстыты сӕйраг нысан ахуырады хӕрзхъӕддзинады иумӕйаг системӕ снысан кӕнын. Регионалон ӕмвӕзадыл ацы мадзалы архайын у ахсджиаг. Фадат дӕтты раиртасын ахуырады хӕрзхъӕддзинады тыххӕй цавӕр технологитӕ ӕмӕ ивддзинӕдтӕ хъӕуы бахӕссын программӕмӕ, уый. Скъоладзаутӕ хъуамӕ апарахат кодтаиккой технологийы урокты цы ног зонындзинӕдтӕ райстой, уыдон. Иртӕстытӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ноябры кӕрон. Бафтаудзыстӕм ма уый, ахуырады хӕрзхъӕддзинады национ иртӕстыты технологийӕ архайдтой 33 000 скъоладзауы, 439 скъолайы нӕ бӕстӕйы 54 регионӕй. Уӕрӕсейы ӕфсӕддонтӕ арвитдзысты «Стрела дружбы» 2010-мӕ. Архайдзысты дзы Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕфсӕддонтӕ, се хсӕн Цӕгат Ирыстоны, Волгограды область, Краснодары край ӕмӕ Хъырымы хайӕдтӕ. Ӕфсӕддонтӕ фыццаг архайдзысты Уӕрӕсе ӕмӕ Египеты хсӕн ахуырты. «Стрела дружбы» 2010 ацӕудзӕн дыууын ӕхсӕзӕм октябрӕй ӕвдӕм ноябрьмӕ Египеты. Уӕрӕсейы ӕфсӕддонтӕн ахуырты разамынд дӕтдзӕн Хуссар ӕфсӕддон зылды авиацийы разамонӕджы хӕдивӕг, булкъон Валерий Черныш. Иумӕйаг ахуыртӕ арӕзт уыдзысты ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаджы, ӕфсӕддон хайӕдтӕ фӕнысан кӕндзысты сӕ сӕрмагонд техникӕйы гӕнӕнтӕ. Ахуырты дыккаг къӕпхӕны специалисттӕ сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты тохы рӕстӕг. Кӕронбӕттӕны, ӕртыккаджы, дӕлхайӕдтӕ ныхмӕлӕууӕджы уӕлдӕфон ныппырст къуырдзысты уӕлдӕфӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ иумӕйаг ахуыртӕ сараздзысты Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады хъӕппӕрисӕй ӕппӕтадӕмон змӕлды пъланыл ӕнцайгӕйӕ. 2019 азы ахуырты сӕйраг нысан дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ӕмгуыстады фӕндӕгтӕ апарахат кӕнын. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Дарддӕр Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Цӕгат Ирыстоны саразынмӕ хъавынц ӕрыгон бинонты совет. Уый руаджы ацы къабазы куыст ӕрцӕудзӕн систематизацигонд. Арӕзт цӕудзысты иумӕйаг проекттӕ, хицауад ӕмӕ бинонты хсӕн фӕзындзӕн комкоммӕ бастдзинад. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ахӕм советтӕ байгом кӕнынмӕ хъавынц ӕгас бӕстӕйы дӕр. Ӕцӕгдӕр пайда уыдзысты ӕрыгон бинонты цард бахъахъхъӕнынӕн, стӕй ма цӕуыл сахаддзысты, уыцы фарстатыл ӕрныхас кӕнынмӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны сылгоймӕгты советы президиумы уӕнг Джерапты Белекаты Иринӕ. Дӕ изӕр хорз, Иринӕ. Изӕр хорз. Гайддӕр ма нӕм саккаг кодтай. Зӕгъ-ма нын, бӕлвырддӕр ацы хъуыдыйы тыххӕй радзур нын, стӕй ӕцӕгдӕр пайда хӕсдзӕн ӕрыгон бинонты цард хъахъхъӕнынмӕ? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, алы хорз ногдзинад дӕр нӕ царды хорз у. Мӕнӕ Ӕртӕккӕ цы фарстайыл дзурӕм, уый арӕзт куы рцӕуа, ӕрыгон адӕмы, ӕрыгон фӕлтӕры совет, уӕд тынг хорз уыдзӕни, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Уымӕн ӕмӕ ӕрыгӕттӕн сӕхицӕн дӕр бар раттын хъӕуы, абон уыдоны цард у. Мӕ куыд хуыздӕр аразой, уый сӕхицӕй аразгӕ у. Ӕмӕ сын бар раттын хъӕуы, цӕмӕй сӕхӕдӕг уынаффӕтӕ хӕссой, цӕмӕй сӕхӕдӕг архайой. Ӕхсӕнад абон ахӕм уавӕры ис, ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕрыгон адӕммӕ фаг ӕргом здӕхт нӕй. Цӕмӕн, цӕмӕн нӕ цард аивта Куыд фӕзӕгъынц, сӕрӕй къӕхтӕм аивта нӕ цард, ӕмӕ зын у цӕрын. Фӕлӕ рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнын хъӕуы, нӕ? Уӕлдайдӕр та ӕрыгон адӕмӕн. Ӕмӕ уыцы совет куы саразой, йӕ кой йын фехъуыстон ӕз дӕр, совет куы саразой, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, фылдӕр гӕнӕнтӕ уыдзӕни сӕхицӕн. Фӕлтӕрӕн. Ӕмӕ йӕ сылгоймӕгты совет та ацы фарстамӕ цавӕр ӕвӕрӕн хӕссы? Сылгоймӕгты совет мӕнӕ фӕстаг аз йер фӕкастис ахӕм Сывӕллӕттӕ ис, фӕкӕсынхъуаг чи уыди, мӕнӕ уӕлдӕр ахуыргӕндӕттӕм бацӕуынмӕ уыдон ӕрбацыдысты сылгоймӕгты советмӕ, баххуыс нын кӕнут, зӕгъгӕ, сӕ мадӕлтӕ. Ӕмӕ сӕм фӕкастыстӕм уыцы хъуыддаджы нӕ, нӕ президиумы хицау Нӕ сылгоймӕгты советы президиумы хицау Хабыцты Ларисӕ тынг зӕрдиагӕй кусы ацы хъуыддагыл. Уынаффӕтӕ кӕны ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, уыцы уынаффӕтӕ раст сты, хорзырдӕм ахадынц. Ӕмӕ йӕ уӕд ӕрыгон бинонтӕн та сылгоймӕгты советы исты куыст кӕнут ӕрыгон бинонты цард бахъахъхъӕныны фӕдыл? Хер раст куы зӕгъон, уӕд ӕз мӕнӕ Ирыстоны Стыр Ныхас сылгоймӕгты комитетимӕ дӕр вӕййын ӕмӕ вӕййӕм уӕлдӕр ахуыргӕндты. Фембӕлдтытӕ, нӕ? Хӕхӕм дзӕбӕх фӕсивӕд нӕм и, хӕхӕм зондджын фӕсивӕд нӕм и, хӕхӕм фарстатӕ ӕрывӕрынц, хӕхӕм зондджын фарстатӕ ӕмӕ стыр диссаг у. Хер Хёдонӕн уавӕртӕ куы уаид царды мидӕг, фӕкӕсӕг сӕм куы уаид, хорз куысты бынӕттӕ ахуыр фӕвӕййынц ӕмӕ цы кусой, уый сын нӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕй сусӕггаг нӕу абон, цас ӕрыгон адӕм ацыди фӕсарӕнтӕм, цӕмӕй сӕ цард саразой, цӕмӕй ӕхца бакусой ӕмӕ сӕ амонд ссарой ӕмӕ цот кӕной, дарддӕр цард цӕуа, уый тыххӕй хъуыды кӕнынц. Ӕмӕ сӕм фылдӕр цӕстдард куы аид, раст куы зӕгъон, ӕнӕгӕдыйы, уӕд фӕстаг азты сӕм Йе ргом раздӕхта нӕ хицауад. Йе ргом раздӕхта куысты бынӕттӕ дӕр мӕнӕ цы стыр гипермаркеттӕ гом кӕнынц, уыдоны дӕр куысты бынӕттӕ сын раттынц. Ӕнӕуый дӕр куыд сӕ бон у, афтӕ сын ӕххуыс кӕнынц. Уӕдӕ мӕнӕ бон раздӕр Битарты Вячеслав Марк Курцеримӕ цы фарстайы фӕдыл фембӕлд, уый дӕр ӕнӕмӕнг уымӕн ӕвӕрӕн хӕссы, нӕ цы экоцентр. Мать и дитя, афтӕ хуыйны уыцы компанитӕ, йӕ генералон директор у Хёсы Марк, ӕмӕ ссыди ардӕм Ирыстонмӕ. Мӕнӕ ацы бонты нӕ Республикӕйы сӕрдар Битарты Вячеславимӕ ныхас уыди. Загъта, зонгӕ у нӕ ӕнӕниздзинады министр Годжысаты Тамерланимӕ ӕмӕ уый хъӕппӕрисӕй ардӕм ссыди, цӕмӕй ам саразой ахӕм центр «Мать и дитя». Цы пайда фӕуыдзӕн? Ахӕм пайда фӕуыдзӕн, ӕмӕ ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕм, стӕй ноггуырд сывӕллӕттӕм фылдӕр ӕргом здӕхт уыдзӕн, хуыздӕр уавӕртӕ сын уыдзӕн. Херхосы центр чи куы байгома, уӕд мӕнӕ Беслӕны центр чи у, уый куыд ахады ӕртӕккӕйы царды, уыцы центр дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ ахаддзӕни, уымӕн ӕмӕ мах республикӕйы фыццаг уыдзӕни Цӕгат Кавказы республикӕты хсӕн. Уӕрӕсейы та дыууын ӕвдӕм уыдзӕни Герхосы центр. Ӕмӕ уӕд ӕндӕр республикӕтӕй дӕр махмӕ цӕудзысты. Ӕгас регионыл дӕр сахаддзӕн хорзырдӕм. Уӕдӕ демографийыл дӕр ӕнӕмӕнг фӕзындзӕн хуыздӕрырдӕм. Зӕгъӕн ис афтӕ? Ӕнӕмӕнг. Ӕртӕккӕ раст дын куы зӕгъон, уӕд аппаратурӕ дӕр ис, алцы дӕр ис. Ӕз дын куы зӕгъын, фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуы ӕртӕккӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадмӕ. Мӕнӕ Ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн ныр сӕ уавӕр дӕр хуыздӕр у, санаторимӕ дӕр сын путевкӕтӕ дӕттынц, стӕй мӕнӕ материнский капитал чи у, уый дӕр ахады уӕдӕ ахады ӕппыннӕй бӕсты, уый дӕр хорз у, сӕ тыхсты саразынц. Хер дарддӕр фендзыстӕм. Ӕвзӕрырдӕм нӕ архайы нӕ хицауад, уый иууылдӕр уынӕм. Уӕдӕ мӕнӕ цот кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕрыгон бинонтӕ арӕх фӕцӕуынц кӕм Мӕскуымӕ, кӕм иннӕ горӕтты стыр центртӕм. Ныр сӕ уырдӕм цӕуын дӕр нал хъӕудзӕн. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ам уыцы ххуыс райсдзысты экоцентры. Афтӕ. Ӕгас Цӕгат Кавказӕй дӕр ардӕм цӕудзысты. Ардӕм цӕудзысты. Мӕ хой дӕр ӕххуыс у, уымӕн ӕмӕ Ӕртӕккӕ ӕз дын куы зӕгъын, стыр ӕхцатӕ хардз кӕнынц, ӕндӕр горӕттӕм кӕй цӕуынц, уый тыххӕй. Ӕмӕ ахӕм ахӕм экоцентр куы уа, уӕд уый дӕр пайда у, цӕмӕй ӕнӕниз сывӕллӕттӕ фылдӕр гуырай Ирыстоны уымӕн. Нӕ хицауады архайд ӕртӕккӕ ууыл у. Медицинон фадӕттӕ дӕр рӕзынц, куыд уынӕм, афтӕмӕй. Уӕдӕ фӕстӕмӕ мӕнӕ бинонты цардмӕ куы рахизӕм уыцы фарстамӕ, уӕд статистикӕмӕ куы ркӕсӕм, уӕд Уӕрӕсе ивгъуыд аз бинонты дыууӕ ӕртыккӕгӕм хайы ахицӕн сты, куыд зонӕм, афтӕмӕй. Цӕмӕн афтӕ рауад? Цӕмӕн у афтӕ статистикӕ, стӕй Цӕгат Ирыстоны дӕр цы бинонтӕ ахицӕн сты, уыдоны номхыгъд гыццыл нӕу, хъыгагӕн. Бертӕ бахатыр мын кӕн, нӕ, фӕлӕ ӕз мӕнӕ нӕхи бынӕттон телеуынынады тыххӕй ницы зӕгъын, фӕлӕ мӕнӕ нӕ сӕйраг телеуынынад чи у, уый мӕнмӕ афтӕ кӕсы мӕ адӕмы уыд адӕмы удысконд халы. Мӕнӕ цы равдыстытӕ ӕвдисынц алы изӕр дӕр, уыдонмӕ нӕ фӕсивӕд кӕсынц, ӕмӕ уыдон дӕр хорзӕй цы райсой, цы равдыстытӕй. Ӕз мӕнӕ сылгоймӕгты советы цалдӕр азы размӕ ӕрӕмбырд кодтам 3000 3000 къухфысты ӕмӕ арвыстам Мӕскуымӕ, цӕмӕй дом-два сисой мӕ нӕ телеуынады ма ӕвдисой, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр миддуне халы. Уӕдӕ интернет дӕр ма ӕмӕ нӕм дыууӕ мӕйы фӕстӕ дзуапп ссыди. Дзуапп ссыди. Каналты, дам, ӕртӕккӕ сты хицӕн адӕймӕгты къух ӕмӕ сыл паддзахады бон нал цӕуы. Ӕмӕ, дам, нӕ бон ницы хорз дзуапп раттын нӕу, зӕгъгӕ нын ахӕм дзуапп сӕрвыстой. Хер мӕнӕ афтӕ куы ахъуыды кӕнон, махӕн мӕнӕ уырыссагау зӕгъон, нӕ менталитет махӕн ирон адӕмӕн ӕндӕрхуызон у, Уӕрӕсейы ӕндӕр царди. Ӕмӕ уыдонмӕ худинаг цы нӕу, уый махмӕ худинаг у. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дарддӕр куы ацӕуа нӕ цард, уӕд махмӕ дӕр худинаг ницыуал уыдзӕни. Ӕмӕ хиуыл тыхсӕм мах дӕр, хиуыл хабӕрттыл тыхсӕм, ӕмӕ цы чындӕуа, кӕцырдӕм цы чындӕуа? Германӕн бахатыр кӕ, ӕртӕккӕйы царды Бразилийы цы модӕтӕ ис, уыдон нӕ фӕсивӕд дарын райдыдтой скъуыдтӕ джинсытӕ, сӕ фӕсонтӕ гомӕй ӕмӕ фӕрынчынтӕ вӕййынц, стӕй уый фӕстӕ сӕ бон цот кӕнын нал вӕййы. Ӕмӕ ёй дӕр хорзырдӕм нӕ ахады. Ӕмӕ уӕддӕр профилактикон, ӕнӕмӕнг профилактикон куыст кӕнын хъӕуы, фӕсивӕдимӕ дзурын хъӕуы. Дзурын хъӕуы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, уыцы хабӕрттӕ кӕнын хъӕуы скъолайы. Скъолайы. Алы скъолайы дӕр хъуамӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, уа психолог. Психолог. Ис цы психологтӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй скъолаты сывӕллӕттимӕ мӕнӕ кусынц. Наркоманийы ныхмӕ дӕр уырдыгӕй райдайын сывӕллӕтты хабӕрттӕ психолог куы бамбара, мӕнӕ цыдӕр афтӕ нӕу, зӕгъгӕ, уӕд ын хъуамӕ йӕ ныййарджытӕм бадзурой скъоламӕ ӕмӕ иумӕ кусой. Ӕртӕккӕйы рӕстӕджы та наркоман сывӕллон вӕййы ӕрмӕстдӕр йӕ ныййарӕджы бар. Фылдӕр. Ӕмӕ хёдӕттӕм фылдӕр цӕстдард хъӕуы. Уӕдӕ, ау, ирон культурӕйӕн йӕ бон нӕу фӕстӕмӕ раздӕры хуызӕн бинонтӕн цы ахсджиаг социалон статус уыд, уый раздахын? Бертӕ, хер дын цы зӕгъон, хер мӕнӕ ӕз раззагӕн усӕй дӕн, кӕйдӕр загъдау. Ӕмӕ мах иу хӕдзары цардыстӕм дыууӕ ӕфсымӕры цотӕй. Ӕмӕ ма нӕ фыды фыдӕн йӕ бинойнаг махимӕ Сергей баззади, мӕ нӕхи баба хуыдтам, афтӕ уыцы зӕронд сылгоймаджы. Ӕмӕ уыди тынг куырыхон сылгоймаг, Зонд нын амыдта, куыд кӕнын хъӕуы, цы кӕнын хъӕуы. Хойбӕрц сывӕллӕттӕ рацыди хос хӕдзарӕй, ӕмӕ дзы хӕлд ничи уыди. Уавӕртӕ дӕр хуыздӕр нӕ уыдысты. Фӕлӕ табу Хуыцауӕн, се ппӕт дӕр адӕмы хсӕнмӕ рацыдысты. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ахӕм дӕнцӕгтӕ, Иринӕ, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕндзысты ӕмӕ бинонтӕ дӕр кӕронмӕ ӕмӕ ойӕ кӕй цӕрдзысты Цӕгат Ирыстоны, ууыл. Ӕз та дын зӕгъын бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтай, мӕ немӕ кӕй ныхас кодтай. Нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн та ма сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕ студийы уазӕг уыд Цӕгат Ирыстоны Сылгоймӕгты советы президиумы уӕнг Джерапты Белеккаты Иринӕ. Ныхас кодтам цы рыгон бинонты совет байгом кӕнынмӕ хъавынц, ууыл, стӕй ӕрыгон бинонты цард бахъахъхъӕныны фарстатыл. Нӕ республикӕйы цӕуынц ерыстӕ «Молодые профессионалы», зӕгъгӕ. Ӕрыгон дӕснытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц алыхуызон хӕринӕгтӕ кӕнынӕй. Архайынц дзы астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты студенттӕ. Азӕй-азмӕ ерысты домӕнтӕ кӕнынц бӕрзонддӕр. Йӕ архайджыты дӕсныдзинад дӕр афтӕ. Се ппӕт дӕр кусынц WorldSkills-ы программӕмӕ гӕсгӕ. Куыд цӕуынц, уый фенынмӕ Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникуммӕ абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Аситы Екатеринӕ ахуыр кӕны хӕринаггӕнӕгыл. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ сабибонтӕй уый йӕ бӕллиц уыди. Кӕд нырма фыццӕгӕм курсы ахуыр кӕны, уӕддӕр бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ базыдта. Абон йӕ арӕхстдзинад иннӕ студенттимӕ ӕвдисы ӕрыгон фӕсивӕды ерыстӕ «Молодые профессионалы», зӕгъгӕ. Конкурсы мӕхи равдыстон мӕхимӕ гӕсгӕ дзӕбӕх, фӕлӕ мастертӕ цы зӕгъой, уымӕ гӕсгӕ та нырма мӕхуыдтӕг ницы зонын. Зато дарддӕр уже зондзынӕн, куыд уыдзӕни, уый, мӕ дарддӕрӕй дарддӕр уже хуыздӕрӕй хуыздӕр уыдзынӕн. Архайджытӕ цыппар сахаты дӕргъы ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад алыхуызон хӕринӕгтӕ кӕнынмӕ. Дихгонд уыдысты дыууӕ къордыл – юниортӕ ӕмӕ хистӕр курсты студенттӕ. Юниортӕ хъуамӕ сарӕзтаиккой соус, винегрет, майонез ӕмӕ дзидзайӕ хӕринӕгтӕ гарниримӕ. Архайджыты арӕхстдзинадӕн аргъ кодтой фӕлтӕрдджын жюрийы уӕнгтӕ. Сӕ цӕст дардтой, куысты мидӕг дӕр сӕхи куыд ӕвдисынц ерысты архайджытӕ, уымӕ. Стӕй сӕ хӕринӕгтӕ куы сцӕттӕ сты, уӕд сын саргъ кодтой цалдӕр бӕрӕггӕнӕнмӕ гӕсгӕ. Райдайынц тӕбӕгъӕй. Тӕбӕгъы афтӕ мӕнӕ иу гыццыл къухы фӕд дӕр куы уа, уӕддӕр уже бал къаддӕр кӕнынц йӕ температурӕ, йӕ ад, йӕ бакаст, йӕ соусы бакаст, йӕ гарниры бакаст, алцӕмӕн дӕр ис отдельный критерий. Алы жюрийы уӕнгыл дӕр ис йӕхи хӕс. Чидӕр аргъ кӕны хӕринагӕн йӕ уынд ӕмӕ йе ддаг бакастӕн, чи та ӕвзары йӕ ады лыстӕг миниуджытӕ. Алчидӕр дзы сӕвӕры йӕхи бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ерыстӕ систы ӕрвылазон. Ныртӕккӕ уал цӕуы сӕ фыццаг къӕпхӕн. Архайынц дзы нӕ республикӕйы хӕринаггӕнӕджы дӕсныйадыл чи ахуыр кӕны, уыцы студенттӕ Мӕздӕг, Елхот, Беслӕн ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Сӕ дӕсныдзинад ма ӕвдыстой къӕбӕрфыцджытӕ дӕр. Ацы дӕсныйады архайынц фондз студенты. Хуыссӕйӕ аразынц дзулы алы хуызтӕ ӕмӕ адджын гуылтӕ. Само конкурсное задание. Ӕнцон уавӕрты не сты нӕ архайджытӕ. Сӕ хуыссӕг хъуамӕ уа фӕлмӕн. Цӕмӕй арӕзт у, уыдонӕн сӕ бӕрц хъуамӕ раст сбарой. Фыцын дзул куыд дыргътимӕ, афтӕ хусгонд дыргътимӕ дӕр. Нырма сын сӕ куыстӕн аргъ нӕма скодтам, фӕлӕ мӕ бон зӕгъын у, сӕ размӕ ӕвӕрд хӕс се ппӕт дӕр баххӕст кодтой. Конкурсы архайджытӕн сӕ куыст арӕзт у WorldSkills-ы программӕмӕ гӕсгӕ. Азӕй-азмӕ домӕнтӕ бӕрзонддӕр кӕнынц. Уыди замантӕ ӕмӕ къӕбӕргӕнӕгмӕ, хӕринаггӕнӕгмӕ хуымӕтӕг домӕнтӕ уыдис ӕмӕ бирӕтӕ уыцы хъуыддагыл ахуыр нӕ кодтой, уӕд абоны домӕнтӕм гӕсгӕ къӕбӕргӕнӕг ӕмӕ хӕринагаразӕг хъуамӕ бирӕ цыдӕр дӕсныдзинӕдтӕ базона, райдай техникӕйӕ ӕмӕ фӕуы фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты онг. Уыдон иууылдӕр иумӕ ныртӕккӕ куы бабӕттай, уӕд дзы рауайы стыр курдиатджын специалист, кӕцыйӕн алы куыстуаты дӕр йӕ дуӕрттӕ сты гом ӕмӕ йӕ мызд дӕр бӕрзонд ӕмӕ йӕ уавӕртӕ дӕр уӕрӕх. Ӕмӕ уыцы хъуыддагыл ахӕм ерысты руаджы, ахӕм бӕрӕгбӕтты руаджы архайӕм. Ерыстӕ ахӕсдзысты ӕнӕхъӕн къуыри. Хуыздӕртӕн уыдзӕн фадат ӕппӕтуӕрӕсейон къӕпхӕны архайынӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон, бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Штелф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!